¡Dime! Eres mi hijo. Yo solo quería protegerte de la verdad. ¿Y por qué? ¿Porque soy el monstruo, la pesadilla con la que asustan los padres a sus hijos? No. Ahora todo tiene sentido. Porque preferiste a Thor todos esos años. Porque sin importar cuánto digas que me amas, no podrías tener a un gigante de hielo en el trono de Asgard. Tu padre. ¡Él no es mi padre! Y yo tampoco soy tu madre. No lo eres. Tú eres tan perceptivo con los demás, pero no contigo, Loki. Твой маяк подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Lo que yo pensaba lo mejor de ti. Сколько бы я не Creí que pelearíamos lado a lado para siempre, pero al final del día tú eres tú y yo soy yo, además. Tal vez aún haya algo bueno en ti, pero siendo honestos, nuestros caminos se separaron hace mucho tiempo. Я бы упал, сделав последний вздох. Sí. Tal vez lo mejor sea que no nos volvamos a ver. Fue lo que siempre quisiste. В камине в 6 утра. Fotografía твоя. ¡Yo pude haberlo hecho! Горят ¡Yo pude haberlo hecho, padre! ¡Por ti! тебе. ¡Por nosotros! У камина в 6 No, Loki. разбитая душа. И все твои обещания. ¡Loki, no! Ya sé lo que quiero. Ya sé la clase de Dios que tengo que ser. Para ustedes. Para todos.